Mäeliku peremehele, perenaisele ja me läheme nüüd Ussimäele. Siin on üks selline koht Ussimäele, kus vajatakse karjapoisse. Minu ütlen teile tere ja mis kooli lapsed te olete? Saue! Gümnaasium, te olete nii kaugelt meile külla tulnud. Esimene aastal. Kõik tahate karjapoisteks tulla? Tahate karjapoisteks tulla, jaa. Nüüd meie läheme siis Ussimäele. Aga ma vist ütlen teile ennem oma nime ka, tahate teada. Äkki kaote metsa ära, siis hea öelda. Minu nimi on Tägi Maire ja tema nimi on Tägi Mingi. Meie oleme siis selle Mäelikulaulu peremees. Ja nüüd läheme kõik. Seal on toone, kui te pesa nägite. Pärast näitan teile, et mis on juhtunud, et täna on juba maikuu viimane päev, aga meil ei ole ikka veel karjapoissi olemas, kes läheks siin loomadega karja. Ja nüüd meil ongi selline mure, et meil on karjapoisse vaja ja te ütlesite, et te olete nõus tulema karjapoisteks. Kuhe nüüd kevades sügiseni välja on nii? Olete sügiseni välja? Jah. On ju? Jah. Karjapoisid on tavaliselt Mihklipäev on. Kas keegi teab, millal Mihklipäev on? Ei tea, Mihklipäev on septembri lõpus. Aga karjapoisse kaubeti jüripäeval. Jüripäev on 23. aprill ja näete, kui kaua meil pole praegu karjapoissi olnud. Ja sellepärast me hakkame kohe ruttu tööga pihta. Selleks, et karjapoisiks saada, on vaja teha ennem üks pisikene eksam. See on üks pisikene eksam. Ja sellega ma arvan, te saate kõik hakkama ja see on nüüd niimoodi. Et selle eksami nimeks on karjapoisi hüppe. Kes selle hüppe ära teeb, see saab siis karjapoisiks. Aga nüüd me teeme niimoodi, et me võtame vaad siia poole. Esimene eksam. Jaa, esimene on läbi saanud. Mina olen need uuesti liikud. Ma olen kõrgumalt ka poole. Ma olen tahab poole. Ühe hüppe teeb iga üks. Lähme hüppame ka. Oi, kui poitsi mingi kõrge alla poole. Kas õppetajal tõsta mästi kõrgele? Ei, mida saab kõrge väga hea. Jaa, panen teile kõrgele! Tule, Anna-Mari, koos minuga, lähme koos kahe keisti. Proovime, saame hakkama. Kuidas on? Ema ka tuleb. Lähme proovime, mina... Tule! Hopsti, näe! Nii, tublid õppetajad olid. Aga kus on? Kõrgemalt! Nüüd on kõik. Mis need on? Kott. Mis te arvame, kuidas kutsutakse veel? Kas on kott? Kõll. Ei, mis see on? See on M-tähega. Märs. Olete kuulnud? Jaa. Märsid ja mütsilotud on meil siin. Ja nüüd on niimoodi, et igale lapsele me paneme selle mütsi ja märsi anname. Ja see on täpselt nii kaua, kuni me nüüd siin metsas karjapoisid oleme. On see iga ühel teie oma, kuhu te võite siis siia sisse panna, me vaatame mida. Nii, nüüd meie paneme need mütsid teile, aga ühes asjas lepime veel kokku. Ühes asjas lepime veel kokku. Ma küsin teie käest, et kui te sügisel nüüd siin töö lõpetate oma karjapoisi töö, siis vanasti jagati sabaraha. Sabaraha. Ja mis on sabaraha? Sabaraha oli see, et nii mitu lehma või siga või kana keegi valvas, siis selle eest sai tasu. Ja meie teeme nüüd niimoodi, et ma küsin iga ühe käest eraldi ühest kolmeni, ühe numbri, ühest kolmeni. Te ei oskate juba lugeda numbreid, on ju? Jaa. Ootsa nii lihtne. Ja siis ütlete ja jätate selle nii kauaks meelde, kuni me karjapoisid oleme. Proovime. Kolm. Näed saad selle ka kui. Kaks. Iga üks jätab meelde. Üks. Koti lapsed me paneme mitte niimoodi. Mitte niimoodi ei pane koti, vaid üle pea. Nii nagu tädil on ka. Mis sa numbre ütlesid? Sinu numbre. Üks. Kaks. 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 Kaks
kolm. Sa võid panna selle asja alla pärast võrle. Pane peale, võin. Ja puu alla panna, pärast saame siit kätte. Aga nüüd on niimoodi, et nüüd meil on vaja see kari ajada siis karjamaale. Paneme selle sinna ära. Ühe looma nime, aga keegi mulle seda ei ütle. Tähendab, oma sõbrale mitte kellik sõsaladus. Ühe looma nime. Teeb Jana. Jana teeb, jah. Aga mis see äält teeb? Leht. Ammu. Aga mis äält teeb? Lammas. Aga teie olete kõiki need loomi näinud ka? Jaa. Ja nüüd on niimoodi, et need neli looma, mis ma ütlesin, siga, lammas, lehm ja kana, ma sosistan igal ühele ühe nendest loomadest kõrva sisse, aga nüüd ma võtan ühe teie tappi siis. Hakkate niimoodi samamoodi ütlema, siis vahelda, mis need loomi kõrva sisse. Siga, lammas, kana, üks on lind. Kana, ja niimoodi ühete. Ja siis ise, ja ma lähen siit poolt, saad mõtlen, siis saame kokku, jah? Olgu nii. Jah, katsuga niimoodi, et saaks parem niimoodi. Nii, meie ütleme nüüd kõrva sisse, olge hästi tasa. Mille lehma suus? Ja nüüd on niimoodi, et õpetajad vaatavad siit ühe oksakese maast iga õpetaja omale. Ja praegusel momentil aitan kaasa ka. Võta oksake ja vaata. Nii, õpetajal on. Ja momentil on nüüd õpetaja karjus. Ja teie olete need loomakesed. Ja ta ajab teid nüüd karjamaale sööma. Karjamaale minek on. Te võite natukene siin niimoodi ringi peale teha, et ta teid niimoodi. Aga olge pundis koos, ta ajab teid ja me ei lähe praegu kaugemale. Me ei lähe kõtse kaugemale kui see samasse platsi peale. Sellepärast lõpeta võib teid natukene siin taga ajada. Aga ainult pundis. Ja mitte kiiresti. No kükitan. Ja nüüd on see loomad aetud meil. Karjamaale ja meil on natukene aega. Mis te arvate, mida üks õige karjalaps veel oskama peab? Lugeda ja laulda. Ja mina õpetan teile nüüd ühe karte lugeda. Meidi, loe kõva häälega. Meidi õhtab. Jah. Loe kõva häälega. No, loe, need kõik kuulevad. Karja see laul, kas see terve see kogeb? Terve see ülemine laul, mis on see õu õu, vaid see. Selgelt kohe, kus lapsed vaatavad. Mina karjus, õu õu. Tule sina, õu õu, siia poole, õu õu, mina lähen, õu õu, sinna poole, õu õu, aame pullid, õu õu, kusklema, õu õu, aame šokkud, õu õu, kaklema, õu õu. Kakelema on seal. Kakelema, õu õu. No see nad vanasti rääkisid ja nüüd mina laulan ka ja teie laulate ka seda. Ma ütlen alguses kaks rida selle viisi, et näete, et see on aegrale laul. Tule sina siia poole. Vaat selline aegrane laul. Ja nüüd proovime kõik koos, aga seda õu õu ärge siis ruttu laulge. Teeme ühe rea kõik korraga. Küla karjus õu. Nii, stop. Ja nüüd proovime laulma hakata. Teile tuli välja ilusasti. Nii, läks? Jaa. Küla karjus õu.
laulame ühe korra selle pullid ja sokud ka veel. Ühe korra veel selle lõpu. Et aame pullid, õu, õu. Siis jääb meil see viis meelde ka. Ja? Aame pullid, õu, õu. Nii ruttu õppisid selle laulu ära. Aga lennanud üks linn. Kas te muuseumis käisite loodusnäitusvaatamas? Kas teile seal näidati ühte lindu, mida tavaliselt karja juures keegi näha ei taha? Nihaseid nägite ja kas... Aga ütle veel üks lind. Rong? Kas teile näidati ronka? Jaa! Ma korra võtan need paperid nüüd tagasi, siis ma räägin. Kükitage siis veel. Mul on kergem natuke rääkida teile. Aga kui see lind juhtub tulema karja peale, siis tähendab see seda, et ta võib tuua karjale õnnetust. Aga mis tähendab karjale õnnetust? Mis ta võib tähendada? Loomad jäävad haigeks. Haigeks võivad jääda. Mis veel võib juhtuda? Kes võib karja sekka tulla? Rebane ja võib kanad ära. Õige. Ja kes see veel võib tulla? Hunt võib ka tulla. Jaa. Vaat, et seda ära hoida, siis sellepärast on meil nüüd üks selline, vanasti oli selline võlusall, mis aitas ta ära ajada. Siis me vaatame ka korra sinna ülesse puu otsa ja mõtleme, et see ronk on seal siia meile kallale tulnud või õnnetust tooma. Ja siis me ütleme sellise salmi talle, et ronk, ronk, valge lind. Mina ütlen rea ette teie kordaste järgi. Valge lind. Mis on mul läks meelest ära? Ära! Minne? Aha! Ronk valge linn! Mine ära mede karjas! Mine ära mede karjas! Ära too meil õnnetus! Ära too meil õnnetus! Läks minema või läinud? Aga teate, lapsed, me jäime vist natukene hiljaks, sest on selgunud, et hunt on ikkagi need lambad meil ära viinud. Hunt on lambad ära viinud, aga kes on hunt? Kus on hunt? Sina oled hunt ja korra siia. Kes on peremees? Mina näitasin. Tema näitas. Nüüd teised kuulake, teised on kõik need ära varastatud lambakesed. Teie lähete, sükitate selle kännu alla sinna. Aga seal on sitte ka vesarge istuge, sükitage. Räägi kõvasti. Kasi hääd teha, neil vaatab, see on lambad. See on. Läheb siis peremehe juurde. Kes läbi ei lähe, see läheb hundi kõhtu. Tuleb, seisab siia tagasi. Lähme nüüd vaatame. Sa tahad läbi. Hund! Oota, sul on uuesti tagasi. Teile ei mille. Nüüd hoia tasakaalu. Oot, läbite. Nii peab minema. Mina enam kinni ei hoia. Lähete ise. No tubli, voh! Nüüd saite aru! Väga tubli, Karoli! Tubli! Näete, seal on üks kaino, siis sealt lööda enam, ärge minge kaugemale! Thank you.
Vaikka on meillä yli katsottu vankilasta Oi, on tekoa, että ei ole. Ei, ei, ei.
võtan nii palju, kui ma jaksan ära süüa. Teil vaja vordide raikida. Aga tulle, ärge pange leiba nüüd. Asuge kurva. Leib kõrgele. Üks leib ka minu jaoks. Sarvepasuna saate pärast kaasa ka omale. Kõik saavad. Ei kõik. Ta teeb, kas te teate? Mis puus on ta? Lepa! Lepa puu, mitu! Kas nende suurest üvest saab suurpilli teha? Aju! Aju, oksa! Ajupill! Ajupill tuleb siit! Ja näete, mis Johannes küsis, aga miks need suured seal puun ajal on? Kas nendest tehakse ka vilepilli? Nendest võtame koore maha ja teine pasuna, kus see pasun, mis seal on. Võt, näete, missuguses tuleb siis see kõike pasun, mis seal oli. Ja nendest peenemast tehakse vilepillid. Kellele teile raske? No võt, kelle nüüd veel vana isal maal on, nemad mida ka oskavad, aga vaadake, kuidas tehakse. Kuidas tehakse see koor lahti? Näete, kuidas kukutatakse talle. Nüüd, kui suvel maale lähete, ma kaa proovid see järgi. Võtta minu on vastu koor kinni. Näete, ei saagi suve poole teha kevadel. Vähe aega. Vaadake nüüd. Kas see on millega? Kellele neid tehtakse? Upsis! Kas koores saab puhuda või selles? Kes kumbad? Kõik lähevad mängu. Kõik lähevad mängu. Kellele nüüd tahaks? Vaatame enne hoole. Kellel, kes hea poiss on? Võt, mis on uistles? Vaat seal on need. Kännuotsus on miskid loomad. Kes need ära tunneb siit? Raske töö ikk on. Raske töö. Kus kohas kännuotsus? Vaata. Seal kuskil. Ai, üks hakkasid ära. Ärge minge ära, vaatame veel edasi ja pärast me siis ka. Mina olen teinud sellist pajupilli lapsepõlves. Ma ei saa ka ja nüüd täitsa toimis. Mina arvasin juba õpetaja kõik ära. Oota, see on Elma ja tema ei ole siis. Peab öelda, kas see on õige. Kuulge, mis need on? Kodus võib ju selle järgi proovida teha. Täpselt selle peal tulebki hoolega vaadata, et suvel kui lähed vana ei saa vanemaga metsa jalutama. See läheb sinu suhtu kohe. Vastavalt hääle jäi tuleks seda. Võidama siit. Võidama vaadata. Nii, vahtava. Jälle oma! Jälle on! Ees ära! Oota, see toolet veel, seda vist küll ei saa lisata. Kõik tuleb! Oota, ees ära korra kärvali! Sina pide rahulikult sööma leivad ära! Ette vaati! Selline lugu juhtunud, et selle ajal, kui me lõunad pidasime, nüüd mustik ära kadunud. Kes see mustik võib olla?
Lehma, nimi Lehma on kadunud meil siia metsa sisse ära. Ja nüüd on selline lugu, et see lehm on meil mängutud. Lehma kell, kas keegi nägi enne lehma kella? Mis osas see? Ei näid. Aga ma ütlen, et see on üks lehma kell, mis on sellise kujuga. Aga ma arvan, et te teab, mis see põlised lehma teeb. Nii, nüüd on... Lehma, lehma kella läksid otsus. Mina olen metsa järsku on õnne. Ma veel ei ütle. Nüüd kui te natuke otsite ja ei leia, siis ma hakkan juhatama kus pool. Võta kaasa ja helista! Nüüd ta tulebki mõelda. Näed, sa külisti seda kohe. Näitame kõigile, kuidas see on. See on selle sama onu Ilmari lehma kell. Lehma kell, kes teile täna kui pajupilli teeb seal. Sina, mis me nimi on? Anna-Maria. Anna-Maria saab nüüd ühe kommi ja saab ka aukirja meie käes. Anname talle ühe aukirja, et ta oli tubli ja osa. Niimoodi. Näed, ei saagi kätte. Alati ei ole nii kerge seal. Niimoodi. Tubli tüdruk oled, näed kommi ka. Katja, Karu! Katja! Katja, Karu! Kus Karu on? Katja! Karu on! Marliin! Marliin on Karu! Tahan pildi peal jääda. Mina tahan pildi peal jääda nii nagu teie tahate seda vilet saada. Mis? Ta on juba teine see. Tahan võtsis. Lehma kella. Sina. Ja. Keina tule istuga. Nii ja kes nüüd oskas kõige rohkem 50 kõige paremini? 30. Niimoodi. Aga nüüd lapsed on meil saba raha jagamise aeg. Tulge poisid ka korra siia. Siia. Vaatan.
need poiss on erinevad. Ma soovin sulle head kodud, et seal tehakse teile sarvepill kaasa ka klassile. Aga nüüd on niimoodi, et minu käe otsa ilusti panete mul mütsi ja üle käe siia kotsi ja kotsi. Kas sulle Ei, räägi midagi!